mata upu se furuiva, o le malai o ai kupito ma le manui o Israelu. O le avenga ai kupito. Fauta, e tia atu i ova i le ao te le vavi. E fio atu o iei ai kupito, e ngā tete fo i tupua ai kupito i ona luma. E whaavaivai ai fo i loto ai kupito i to tonu i ate i latou. O te avatua fo ia upenga ia ai kupito, e tauma ai kupito. Latou te tau, o le tangata malona uso. O le tangata male la te tua oi. O le tasi a ai ma le isi a ai. O le tasi tu malo ma le isi tu malo. E mawai atu fo i le atamayo ai kupito na i totonu i ate i latou. O te whaumatia fo i lana pule. O na latou sa i dia i lea i tupua, ma e ua leo o olo, ma i tua valo, ma e ua memu. O te tuina atu ai kupito i le lima o le li sawa. E pule fo i le tupu malosi ate i latou. O loo fetalai mai ai le ali o Yehova o au. E pe fo i le suavai na i le vai, e mate fo i mamatutu le vai tafe. E elo fo i vai tafe. E maui mamate lava vai tai o ai kupito. E mamae le ma le utu. Le lao e latane i le vai tafe. O i au vai lava, a tōma mea uma o toto ina i le vai tafe. E mangu ia, e whaata ape ina, e leto ia i lava. E feoio e whaifaiva, e whanono i lantou uma o e sau i le matau i le vai tafe. E whaavaivai fo i lantou e la fo upenga i le fonga vai. E maasi asi e ua whai lino le lei. Antoa mai lantou e la langa lino sisina. E le petia o na whaavae. O tangata uma fo i o e ngā lulue i se taui, e ti ngā o lantou loto. E matuava le lea lavali isili o soana. Ua whaava lea le pule le au fai pule popoto a Farao. Pe whapewhea e au na utou fai atu i a Farao. O au o le antalii o tangata popoto. O le antalii o tupu mai ana mua. O i whea lava o tangata popoto. Se i lātou whaali atu i ante oe. Ma ia lātou wiloa. Pe se ale pule a Yehova o au ia ai kupito. Ua whaava lea li isili o soana. Ua pelongia li isili o nafi. Ua whaasese ina fo i ai kupito. E ali o na i tu ainga. Ua lilingi atu o Yehova i totonu ia te ia. Lea nganga e whaapio ai. O lea ua lātou whaasese ina ai kupito i ana mea uma e whai. E whaapeo na tau tewa o le tangata o nā ilo na pua inga. E le iai fo ia ai kupito se mea e whai. Se mea lava e whai. E le ulu po o le iu. E le laupama po o le fiso. O le aso e tusai ai kupito ma whawhine. E ngā tete ma whewhewhe i lantou ona o le a au Yehova au ua si itia. Ua si itia ia i lunga i ate i latou. E avea fo i le nu o yuta ma mea e matau ai kupito. O i latou uma o e tau antu le nu i ate i latou te whewhewhe ai. Ona o le pule a Yehova o au, ua ia pule i ai. O le aso e tautala ai nu e lima i le lau ele o ai kupito i le ngangana kanana. Latou te tautofo i a Yehova o au, e ta ua le tasi, o le ai o le malaia. O le aso i a ile whatawhaitaulanga i a Yehova i totonu o le nuo ai kupito. Ma le whailonga i a Yehova i tawhatafa o lona tua oi. E whai ai fo i ma whailonga ma moli mau i a Yehova o au i le nuo ai kupito. A wala tau te alalanga i a Yehova o na o e whaasawa.
Ona ubina atu waile e ia ia te ilantou o le whaaola, o le uasili, na te lavea ina i latou. E whaailoa ina Yehova i ai kupito. E iloa fo i Yehova i ai kupito i le aso. Latou te au na ia te ia i taulangama mea alofa. Latou te tauto fo i a Yehova, ma latou whaataunuina. E taia fo i ai kupito Yehova, na te taia, ma toe fofoina, ona latou li liwa i lea i a Yehova. Ona whaafofonga lea o ia i a te ilatou, ma fofo i a te ilatou. O lea aso e whai ai le ala tele, e fua mai ai kupito e o i asuria. E o atu asuria i ai kupito, e o mai foi ai kupito i asuria. E au na foi ai kupito whaatasi ma asuria. O le aso e whai ai Israelu ma tolu onu. E whaatasi ma ai kupito ma asuria. E whai ma mea e manuia i to tonu o le lalolangi. E wha manuia i ovo au i ate i latou. E whapea mai. Ia manuia lo unu o ai kupito ma asuria. Le ngā luenga o udima. A toa ma lo utofio Israelu.